be eaten by a coyote, run little one, little happy for roaches, quite tender, brother, feather, to it, just gotta be fast. I had it good, I had three trees and stuff. Quite tender, brother, brother, just gotta be fast. I had it good, I had it good. Green trees and stuff. Gonna be eaten by a coyote, run little one, little pack me for roaches, quite tender, brother, feather, just gotta be fast. I had it good, I had it good. I love green trees and stuff. Quite tender, brother, feather, just gotta be fast. I had it good, I had it Gonna be eaten by a coyote, and I want to have to call you. Quite tender, brother, feather, tell me fast. I'm gonna be eaten by a coyote, and little one will have me follow. Quite tender, brother, feather, just gotta be fast. I had it good, I had it good. I love three trees and steps. I'm gonna be eaten by a coyote, run little one, little happy follow. Quite tender, brother, feather, just gotta be fast. For you, I had it good, I had it good, and you, I love three trees and steps. Gonna be
eaten by a coyote and the one that the puppy followed. My tender brother fell to something dusting in the snow. I had it good. I loveทำไมฝนมันตกโอ้ยจะไปใส่ขายขายยาวทำไมไม่ได้เป็นประธานในพิธีซะหน่อย เขาอยู่ในนาเรียนของ Gonna be eaten by a coyote, run the one to the pack we followed. My tender brother got her kid, but you and us gotta be fast. I had it good, I had it good. I love the three trees. มีเบาเสียงแป๊บนึงแป๊บเดียวลูกแป๊บเดียว ร้ายค่ะก็เปิดมันจะบอได้ยินเสียงเข้าไปไม่เสร็จเลย เป็นอย่างนั้นจุดตรงนี้อันนี้แบบ ใครหนึ่งมาดูละก่อนเดี๋ยว
จะออกไปวัดไหมหนูเขาทำไปไหนมาถึงเพิ่งถึงบ้านเนี่ยอ๋อไอ้ทำโอแผนกไหนไอ้ยกอะไรนะอ๋อมีซิลิโคนเข้างานด่วนเหรออ๋อไอ้พี่โทรหาเจ๊หวานไม่รับสายอ่ะพอดีว่าเขาจะไปฟังพระด้วยไหมยังติดต่อไม่ได้เจ๊หวานไม่ได้ปิดโทรศัพท์เหรออ๋อเพิ่งกลับเหรอโอ้งั้นทุ่มนึงงั้นไม่ทันงั้นพี่ฝากใช้รบกวนโทรบอกเจ๊หวานหน่อยว่าเดี๋ยวพี่ไม่ได้เข้าไปรับเรื่องที่จะไปงานก่อนเลยเด้อโอเคกำลังออกบ้านหนูโอเคได้โอเคครับYes.